Alim Kurtseitov kandidat filologических наук, доцент кафедры крымско-татарской филологии университета имени Вернадского. Он всю свою жизнь посвятил науке, преподавательской деятельности, развитию крымско-татарского языка. Ocalıq zenaatınen 85 senesi, 1985 senesi oğraşıp başladım. 7 yıl mektepte çalıştım Uzbekistanda. Soñ 92 senesi Qırımğa qaytqan soñ, mına, başta SGU edi, soñ TNU oldı, soñ KFU oldı. Ana o yerde işte 32 yıldan berli çalışam. Недавно Алим Оджа издал свой первый исторический роман «Хаджи Герай», работа над которым началась еще в студенческие годы. В 1985 году знакомство с Шамилем Алядином вдохновило Алимбея на продолжение начатой работы. Böyle bir çoq laf etken adamğa oşamay edi. O böyle baqtı, yahşı dedi, devam et dedi, taşlama bu şeyni dedi ve öz povestini maña bağışladı ve avtografını da yazıp bergen edi. Ne eşitsem, onı yazıp ala edim, qayda ne körsem, yazıp alam. Soñ Moskva kitaphanesine barğan edim, anda da malümat qıdırdım. Bundan evel men esasen ilmiy neşirler yapa edim, frazeologiyanen bağlı. O da edebiyatqa yaqın, amma çoqusı tilnen bağlı edi. Qırımtatar frazeologiyasından monografiyam bar ve luğatlar. Men balalığımdan tarihnen oğraşa edim ve bizim edebiyatımızda mına bu tarihnen bağlı bediy eserler pek az. Bu boşluqnı nasıldır toldurmaq içün böyle bir fikir keldi maña ve onı, işte, onıñ üstünde çalışıp becermege tırıştım. Qırım hanlığı aqqında on beşinci asır, 600 yıl evelsi olıp keçken vaqialar, Hacı Giraynıñ cenkâver yolu, Qırım tahtına köterilgeni, oña yardım etken Tegene Şirin bey, Canike hanım ve adiy halqtan olğan şahıslar da bu kitap içinde aks oluna. Книга Хаджи Герай состоит из 200 страниц. Издана она в 100 экземплярах и будет интересна и полезна каждому, кто интересуется историей и любит читать на родном языке. Ее можно будет приобрести на предстоящей шестой крымско-татарской книжной ярмарке и поближе познакомиться с автором. Тем временем Алим Куртсеитов приступил к написанию второго романа о Шахингерае.